Hello guys! Hello mga lolobs na napud mi diri naglaglag. You know, ako Diyos ko. New Year na unyang tungang gabi eh. Pero diri mura lagwa. Naglaglaag rami. Kuanda na siya guys, Green Hills. No, Green Island. Ahuan ang anhaon, puhon ug makalugar ko, makadi-off gani ko guys, hadin ang anhaon. Green Island. Ha? No. Don't touch the sea. Nana may dool na migdagat. Tanawa ang dagat. Oh, here it's so nice. Namig dalog dagat. Murag salmiya man siguro na din hang dapita, salmiya. Aw, ba? Kani salmiya pud ni. Kuanda na siya Green Island, mo na Green Island sa Kuwait. Ahuan niya ng anhaon. Nana mi dool na migdagat. Ya kana din ha dapita murag salmiya man siguro na din ha. Gabiin na hapit. When the sky is filled with stars, Yes. and the night is falling down, have a look, it's all around. There's no limits between us. I feel extraterrestrial tonight. We walk along this killing light. I feel like Bilis I'm naman losing all magpatakbo. my mind, but I'll be alright, yeah. Nindot kaayo ang palibot. Nagpagmanggod siya kay kung ano na pa manang hindi kayo klaro.